Tuni hi kum 2026 April 30 a si. Zaniat ṭong thiam lo Zaniat pawl hrangah hi video ka hun tuah. Cun Falam Laizo ṭong thei pawl khal in an rak theih khal le poi cuang lo maw? Thupi bik ah Zaniat pawl hrangah himi hi ka bat mi a si. Tulai ah Falam mi, Falam mi tiin Zaniat mi tampi khal Falam mi ti aw in an ti aw maw? An ti aw, kan ti aw. Cutikah khuilam in hoi vivo ti le Falam timi in Falam lo timi kha ramri a va tuah. Falam le Falam lo ramri a va tuah. Cu ramri cu thupi bik ah ziang si ti le tui Laimi veve karlak ah ramri a va tuah. Falam mi ti aw pawl le Hakha ti aw pawl, tui Hakha kan ti pawl cu tulai kan san ahcun ziangtin an ko thlang ti le Laiholh hmang pawl maw? Cutin ramri va tuah i Falam, Halkha timi zuam awknak ah tu hi in luhpi rero. Cumi politics cu sau tuk ka rel hrih lo ding. Thupi ah Zaniat timi cu zo si. Himi karlak ah Zaniat pawl ziangtin kan um timi kha. Tulai Spring Revolution ah Falam lam in ral kan nei an ti. Lam ciamco i Falam duaimi kan nei lo an ti. Zaniat pawl khan rak lam ve ciamco ti. Zaniat pawl khan rak lam ve ciamco. Falam mi an ruat aw. Ol zong hun rel men sala. Zaniat pawl hi Falam mi ngaingai nan si lo. Cucu ka nunnak sin tla ka hun rel ding. Ka nun in maw? Ka pa hi Zaniat lam in cun Laizo hrin an si. Ka pu a suaknak khua, Laitlang i khua cu Khumzing. Khumzing cu ziang ṭong an hmang, Tlaisun ṭong an hmang. Zaniat cun Tlaisun kan ti lo, Taisun maw? Taisun an hmang. Cun ka nu hi Falam thlang i um khuate pakhat Baila timi tu cu a hlo zo. Baila khua an si. Ka nu lam in Baila khua ah ziangvek an dinhmun si ti le hlanlai i Tlaisun in khua uktu ding i an retmi khami innsang pawl kha an si. Khakha ka pu Lenmang hlanlai ah Tlaisun sanlai i khua uk ding i an rak retmi si. Cucu council san a rung thleng tikah hlanlai ah an hmin a rak thang si ding, khuatluang ah kan thang an ti i kan nu i nu ka pi in ka hmin hi Tluang Kip Thang tiin rak sak. Khuatluang ah kan thang an ti. Cumi thei hngilh maw, hngilh lonak dingah in rak sakmi si. Curuangah ka hmin zo in i thei lotu pawl cun ka hmin in Zaniat hmin a si lo. Cule hrinnam zawng in kan rel a si le ka nu lam in cu ka matui ka rel vekin Tlaisun pawl i cithlah. Cule Baila khua khi khualsim tam sawn an si. An khua khi khualsim ṭong an hmang. Asinain nainganyi maw, politics ruangah kan ti men ding, Zaten cu ka rel ban lo ding, thil mawi khal si lo ruangah. Laizo tlangkulh sungah an um i, cutin Laizo tlangkulh an va ti tikah Baila kha an huap tel. Asinain an history ahcun Tlaisun i uktermi khua a si. Asinain mi tam sawn cu Khualsim an si. Cutikah curuangah ka nu lamin kannih hi Tlaisun le Khualsim. Ka pa lamin ziangtin si ti le, ka pa i pa lam, ka pu lam sin i Pu Ni Ceu. Annih khi Khumzing suak an si, Laizo hrin, Zaniat sung i Laizo hrin an si. Ka pa i nu hi ziang hrin an si ti le, tui Ler, sorry, Neirel. Neirel hrin an si. Neirel cu Hualngo cithlah ihsin rami. Cumi maw cithlah sungah khan kei hi ka rak suak ve tinak si ko cu. Ka suaknak cu Kalemyo ah ka suak. Ka pa hi khui ah a suak ti le Tihang. Kalay Valley sung i Zaniat cun Tihang an ti. Lingsuh ti khan an ko. Tu cu Myaunghlah ti an ko i Kawl hmin an hmang. Ka pa hi Myaunghlah Tihang khuasuak a si. Cucu, cuvek cu kan si tikah ka pa lam in ziang ṭong in biak ti le Tlaisun ṭong in in biak. Ka nu in Khualsim ṭong i biak lo i Laizo ṭong in biak. Cutin Tlaisun ṭong le Laizo ṭong thawn ka rak ṭhang nauhak lai in. Kalay ah kan um. Kalay ah cun Kawl ṭong maw, Kawl le tui Tidim kan timi pawl maw, pawl le Sihzang pawl kha vek karlak ah ka rak ṭhang nauhak lai ah. Cutin cu si nauhak lai ah tlawngpit tikah Christmas kum thar ti vek le maw, tlawngpit tikah khan, tlawngpit tikah ka ni, ka pa i sungkhat pawl, ka ni le pawl khi maw, nani kan ti kan ko i, Lelek pawl, Eneu ti vek pawl kha, annih kha khalai ah Lingsuh i um pawl an si, an rak um. Tikah kan nauhak lai sin Lingsuh khi Kalay ah kan um ruangah naite cycle in kan feh ṭheu i, in rak fehpi ṭheu i, in phur ṭheu i, ka pa khal in rak thlah ṭheu i, khatin Lingsuh ah kan tlawng ka ti mai cu maw, kan leng ṭheu. Lingsuh cun khutawk kan va thleng tikah ziang a rung danglam ti le an biak aw tikah tui Falam Laizo ṭong in an biak aw lo. Anmah ṭong in an biak aw. Lingsuh ṭong in. Cu Lingsuh ṭong cu Zaniat ṭong ti tu hnu lamah lawng maw, upat hnu lamah ka thei lai. Zaniat ṭong phun khat si. Lingsuh, asinan Zaniat sung hmanah khan Lingsuh pawl i ṭong kha malte dang deuh cu ti. Mua, mua ti an hmang zet cu. Cule kek, maw kek, phak kek, ur kek, kek hmang pawl maw. Cun an ṭong ah khin tu hnu lam i ka theihmi cu ziang si ti le, tui khasuan sen, khasuan rang ti vek kan timi pawl maw, khasuan. Kha pawl kha. Annih cun piat lasun an ti. Piat lasun cu neta le ka theih salmi ziang si ti le, Kala ṭong a rak si cu, Kala pawl in piat an timi pawl, lasun an timi pawl kha Lingsuh pawl in an rak hmang ve. Cutikah, ai, a va dang ve maw? Ziangah cu vekin rung cang ti cu a theitu pawl in an rel leh sehla. Cu ka pa cu ka ti vekin Lingsuh khuasuak a si. Cun Lingsuh Jubilee an tuah i, ziangti kum si ta maw? Asinain ka pa lam i sungkhat pawl, ka pa hmin an tel lo hmang e. Kha kha cu thukhat va siseh. Ka pa lam sungkhat pawl an tel le tel lo cu keimah thu khal a si lo maw? Lingsuh pawl i thu rian men sehla kha vek cu. Cucu si, ka rel duhmi cu Lingsu ah kan nauhak lai kan va feh tikah Zanniat ṭong an rak biak maw si maw? Zanniat ṭong an rak hmang. Asinain Zanniat ti ka theih lo. Zohman in za hi kan ṭongmi Zanniat, kan i Zanniat mi kan si in ti lo. Amah Lingsu mi maw? Lingsu Tihang, Tihang ṭong an hmang. Cu hnuah Kalemyo ihsin kannih Tawngphila kan thawn. Tawngphila kan thawn i Tawngphila i tu hlan ah cun Tawngphila i Saipioyi Yung maw, Agriculture Department Office, khami zung kiangte lam, main road kiangte ciah kha tu hlan in kan inn hlun, kan inn hmun hlun a rak si. Tawkah kan um ve. Tawngphila khin tlawngkai in ka rak ṭhang. Ka rak ṭhang i Tawngphila khi tui Athaka Hnit an timi a sawi ah Athaka Hnit ah khin phun riat tiang ka rak kai. Tawngphila ka um sung hmuah kha tu hnuah ka ruat sal tikah mak ka ti zet. Cucu ziang si ti le Tawngphila ah khin khuabawi khi ka pa le pawl thawn rak thei aw i, a ziangtin maw an rak thei aw. Ka pa in rak lenpi ṭheu. Cycle kan to kan feh, an lenpi ṭheu ka nau thawn maw. Lenpi ṭheu i, an va feh ṭheu, an va tong ṭheu. An biak aw tikah cun ṭong dang an hmang cuti. Tui Tlaisun ṭong tla an hmang lo. Cule tui Falam Laizo ṭong maw tla an hmang lo. Cun anmah ṭong an biak aw, kannih cun a hak cu ziang ruat lem lo maw. Pan fehpi tin va feh tong men. Cutin kan um i Tawngphila ah Dawngpui ti vek, Dawngpui bik maw, Lamsawm maw, puai an tuah, in sawm ṭheu. Kan sungzan kan va tel ṭheu. Anmah ih ṭong in an ṭong maw, anmah ih ṭong kha lai ah Zanniat ṭong ti ka thei lo. Khatin ka rak ṭhang. Tawngphila phun riat tiang kai in ka um tikah kha lai ih ka san sung hmuah ka ti men ding. Tawngphila ka um lai ih ka san sung hmuah Zanniat timi ka thei lo. Ka pa khal in Zanniat mi kan si khal in ti lo. Cun hi ṭong hi Zanniat ṭong si ti kha, hi pawl hi Zanniat si ti in ti lo, in sim lo, a thei lo khal a si ding, a ṭul in a ruat lo, a thukhat va si seh ka pa maw, kha cu va ret sehla. Cun a Tawngphila um rori kha Zanniat timi ka thei dah lo. Zanniat timi, what is Zanniat? I don't know maw, mati bu, Zanniat mati bu. Ka theihmi cu ziang si, Parte ka thei maw, Ngawn ka thei, Khualsim ka thei. Asinain Zanniat timi ka thei lo. Tu hnu lamah upat hnuah ka theihmi cu ziang si, Tawngphila cu Zanniat pawl ih khuasak khuadinmi a si. A dintu hmanah Laizo hrin pawl ih dinmi a si ti tu hnu lamah ka thei, ka theih sual lo si le. A cucu ziangtin Tawngphila ṭhanglian, Tawngphila kum kha hmuah ka rak um, ziang Zanniat timi ka thei lo. Thei lo ding ziangtin thil a feh. Kha kha si Zanniat pawl ih dinhmun. Ka nite khua ah, ka pa ih khua maw? Lingsu ah Zanniat in ti dah lo. Zanniat ṭong ti khal in ti cuang lo. Zanniat mi kan si ti khal in ti cuang lo. Mahte tlang rero men. Sinain thil pakhat cu ziang si ti le, khatin ka nauhak lai ah ka rak tlangleng maw, ka rak ṭhanglian lai ah Lingsu lam ka feh tikah an ṭong hmangmi le an tlangleng dan maw, a ziangtin si maw? An farah nauta ka ti lo. Ziangtin si maw? Khami ṭong hmang pawl kha ziangtin si maw? Khi ka uar lo maw, ka uar lo. Falam Laizo ṭong ih ṭong, Kawl ṭong ṭong kha ka uar aw sawn. Kha pawl khati an ṭong kha ziangtin si maw? Tui Mizo ṭong kan hmang men ning, Lusei ṭong in cu thinlung sungah ngaihnemnak ka nei. Ka nu in zianghman i forh lo maw? Na nu kha Falam mi si ruangah in ti ding si lo. Ka nu nai ngai it ma si lo. Phun le hnam zianghman ka nu in a buaipi lo. Kanmah te ziangtin kan nung ding. Mah te nung pawl kan si. Kan lian lo. Maw, kan farah tuk cuang lo. Nung ve ko pawl. Ka nu in i forh lo. Kha vek ah. Asinain, Lingsuk ka va feh tikah Zanniat ṭong hmang pawl kha tu hnu lamah Zanniat tiin ka thei maw? A ziang upat tlak lo zetin ka hmu cu. Tawda maw? Tawda zetin ka hmu. Kan lian lo maw tu ka ti veng. Kan lian ruangah a si lo. Cucu si i khatin kan Kawlram harsatnak ruangah, remcan lonak tampi ruangah kan innsangpi in Mizoram ah kan vai. Mizoram ah kan um i Mizoram ah phun 12 ka ṭheh, Aizawl ah phun 12 ka ṭheh. Science in, chemistry, maths, telbawl in ka ṭheh. Cu Aizawl ka um hnuah dawngpui an tuah. Aizawl ah dawngpui a um. Zanniat pawl in dawngpui an tuah i in sawm ṭheu, kan tel ṭheu. Aizawl ka nauhak lai ah tuni tiang i ka mangmi le uar um zet, ka upat zetmi pakhat a um. Cucu ziang si ti le, nainganyi lamah cun Pu Ro Za Thang kha cu R.W. Ro Za Thang maw, anih kha tuhlan i Rangoon University i professor, philosophy professor si. Cu pawl, cule, minung lami maw, neihnak lami upa lakah Bawi Sawn tuni tiangah ka mang ringring. Pu Bawi Sawn ka mang ringring. Bawi Sawn Phun Nim ti maw, a hmin a ngan ṭheu. Anih kha tuhlan i Mizoland company kan ti men pi maw? Mizoland bus service company neitu a si. Zanniat pawl hrangah a siang hi pa tluk i Aizawl kan um lai ah Zanniat hrangah siangtu le thinlung kau neitu an um lo tin ka hmu keimah i san lai ah. Tuah vansiatnak kan ti men ni, amah i thu lam cu ka rel ban lo, a tlasia i. Tu cu a ṭha vivo thlang ding khalah ka ruat i. Ziang khal sisehla, Bawi Sawn ka mang kha lai ka ruat sal tikah. Cu Aizawl ah dawngpui an tuah ṭheu i, dawngpui kan feh tikah, Bawi Sawn in, "Ka bus thawn, bus ziangzat lai maw nei, bus ah, bus kan to i, mawṭaw kan to," a tin dawngpui tuahnak hmun ah in rak phur ṭheu. Cun an ṭong, kannih le Zanniat ṭong thiam lo maw, tel ve men, tel ve men. Cu Zanniat ah in hruai umzia cu Pu Ro Za Thang thupi bik ah keimah i ka tonnak ah Pu Ro Za Thang, Bawi Sawn, anih pawl kha Zanniat i hruaitu bik an si. Rak hruai i Zanniat khal in ti cuang lo, an dawngpui tuah tikah in ko, in sawm ṭheu. Ka pa thawn an thei awk ruangah maw, in sawm ṭheu. In sawm ṭheu i, cule Pu Ro Za Thang kha khalai ah Zoro i Secretary General a si i, tui, Indigenous meeting, conference te vek a um tikah khan, cultural show a um ṭheu cu. Cu Manipur cultural show a um ding i, an ti. Kannih le a ziang nainganyi thei lo, lam dingah in sawm i, in feh pei cun pok pei cun lam ciamco maw? Zanniat lam. Zanniat lam, kan va lam ciamco i. Khatin ka rak tel. Khatin, Pu Ro thawn kan rak thei awknak cu kha kha si bik. Voikhat cu Pu Ro kha, Pu Ro thawn in, tlun lamah anih kha khalai ah a nupi thawn an ṭhen awk hlan thu si. Khalai ah Chanmari an um i, Chanmari sin ke kan umnak, maw, Dawrpui lamah kan tlung tikah lamlak ah kan biak aw, Pu Ro thawn kan biak aw ti aw khalai ah Zanniat ṭong in kan biak aw dah lo. Zanniat ṭong tla ka thiam lo. Zanniat ṭong ṭong cun a ziang maw cu thei cu ka thei ve men maw? Asinain ka thiam lo. Ṭong khal ka tum lo. Cutin kan feh, kan feh thu kan rel tikah Pu Ro in ziang a ti. Thangte, nannih khal maw? Na pa hi Zanniat, nannih hi Zanniat nan si ti. Zanniat mi nan si. Zanniat hmanah nannih hi Laizo hrin pawl nan si ti. fete cu ka lu hi tumpi ah cang. Ka lu a puak tum maw maw, hi tia pi ah cang. Inn ka thleng, ka khuaruah a har, ka mangbang. A siangtin Zanniat ah kan cang. Tuhlan sung hmuah Zanniat timi hman ka thei lo. Zanniat mi hman ah ka ruat lo. Falam mi zet maw? Ka nu lam in le matu ka rel ve kha kan si. Laizo, Falam Laizo ṭong in kan ṭhang. Cucu inn ka thlen tikah ka pa ka sut. Ka sut i kan hi Zanniat mi kan si maw si ka ti. Ka pa in nuam tein thu a iang lo i, Zanniat kan si i ti. Zanniat hmanh ah Laizo hrin kan si in ti. Asinain ka pa hi nainganyi le cathiam, nainganyi tama a si lo, cathiam a si lo tikah thuthukpi zianghman i ruahpi ban lo. Asinain Zanniat kan si ti kha cu ka pa in i sim. Kha thawk ihsin cu zan ka it thei nawn lo. Zan ka it thei nawn lo. Zanniat timi cu ziang, ziangtin kum hi hmuah sung tu ah Zanniat ah ka cang timi. Zanniat timi cu ziang si. Nauhak lai sung hmuah Zanniat ṭong hmang pawl ziang ka rak siar lo cu maw? Ti sila a mawi lo ding i thinlung te nautatnak thinlung ka nei cu. An tlangleng dan, an tlangleng dan le, ziang ti si maw khi da pungsan kha, uar um lo maw, ka uar lo maw ka ti ding. A ziang ka siar lo mi kha Zanniat mi kan rak si ti kha ka theih sal tikah, pom a har tuk. Ka pom thei lo ti sila le pom ṭul fawn. Khatin Zanniat timi ruat in ka rak um. Cun khalai ah khan leingtlun ah internet a rak um thawk. Email hman a rak thawk. Tulai social media kan timi pawl maw, Facebook tivek kha pawl zianghman um hrih lo, YouTube hman um hrih lo. Gmail timi khal, Yahoo kan rak hmang. Yahoo Mail kan hmang i Yahoo in khalai ah group timi tuah thei an rak, group mail, tuah thei an rak ti. Tu cu Yahoo in khami group mail khan, an thiter zo, um nawn lo maw? Cu khalai ah, Aizawl kum lai ah khan internet tham thei pawl, email nei pawl cun, an thei ding i tui khalai i, Lailun group mail timi kha lar zet. Lailun group mail ah ka rak tel ve. Falam ṭong maw, tui Falam Laizo ṭong in ca ka rak ngan ve. Falam thu pawl maw, duhsaknak thu pawl maw, ziang ti si maw, ka rak ngan ve tikah min Salai Thangte an ti tikah in thei thluh khalai san ah. Aizawl i um ti in thei thluh. Cucu si lai, khami Lailun group kha ka zoh, ka zoh tikah, hi cu kanmah tein te tuah theih dan um lo maw ti ka hawl tikah internet, online ka to i ka zoh, ka zoh tikah, hi cu kanmah te, kanmah te tuah theihmi thil si ka ti. Cutikah Pu Ro Za Thang ka rawn, cun Bawi Sawn ka rawn i, cuti si ahcun, ya, group mail kan tuah ve pei cu maw, Zanniat group mail kan tuah ve pei cu kan ti, ka ti. Zanniat group mail khalai kan rak thawkmi a si. Cu group mail, group moderator ṭuan a ṭul fawn i kan, cutikah paih le paih lo cingin thiam le thiam lo Zanniat ṭong kha ka ngan ṭul thlang, ka zir ṭul thlang. Khatin Zanniat ṭong thiam le thiam lo ka ngan. Tui Falam Laizo ṭong kha Zanniat in ka let, ka translation ka tuah thungai cu maw, hitawk kha ka lu sungah. Khatin Zanniat ṭong khatin ka zir copmi a si. Curuangah tuah Zanniat ṭong na thiam zet lai in ti lo ding. Zanniat ṭong thiam ka ti lo. Asinain ka rel thei, ka ṭong ve thei, ka ṭongmi mi an thei i, ka nganmi a siar thei, lungawi zet ko. Cu ka rel duhmi cu khatin Zanniat ka rak zir copmi a si. Khalai ah Zanniat ṭong, Zanniat ca ka thiam lo tuk ruangah, i nautattu khal an um maw? Zanniat pawl sungah i nautattu khal an um, Thangte a ci maw? I nautattu kanmah Zanniat mi sungah ka background ziang si ti hman tla ruat loin i nautattu tla an um i. Kha cu thudang va si sehla. Cun khami lai ah group mail san lai ah khan hi USA lam i kanmah Zanniat lam mi Lumbang lam pawl kha, kha pawl tan tel ve tikah khatawk sung i pakhat cu zo si ti le, Pu Hlur Hmung Zanniat Lumbang mi uk maw i fapa upa bik Albert Sang Lian timi Zanniat thu kan rualpi pawl i an ngan i an nganmi pawl ka rak siar ṭheu i khatawk ah voikhat cu ziang a si ti le group mail ah ramzuk a run thlah. Cucu ziang ramzuk ti le 1943 kum i HNC Stevenson Mirang zipeng an ti ding. Kha pa in khalai san i ram a rak uk dan maw, a rak uk dan khami zuk a si. Cu sungah ziang a tel ti le Zanniat ṭonghmang pawl i um hmun, cun Lumbang in a uknak ram, Tlaisun a uknak ram, Zahau maw, Hualngo ti a rak um thluh. Cun kan rualpi pawl hnen i ka theihmi cu ziang a si ti le, Bawi Sawn hnen khal siseh, Pu Ro hnen khal siseh ka theihmi cu tui Run tipi kan timi maw, Manipur River ihsin nisuak lam khitawk ram hmuahhmuah, kha lam hmuahhmuah kha Zanniat pawl i kan pupa ram a si, an ti tikah ka zoh i khami mipung ka zoh maw, ramzuk map kha ka zoh i, cule Kawlram Falam peng kan timi tui Falam Township map thawn tin ka hun ṭhat i ka zoh, ka zoh, ka zoh tik, oh, hi cu ram kau zet si, ram kau zet, hi tluk i ram kau, minung le tam fawn, ram kau fawn. Phun le hnam pakhat lawng si loin hi cu buaipi tlak si. Aw, Mizo ṭong hmang si, buaipui tham. Buaipui tlak si. Tin ka thinlung ah khatin rung suak. Cutawk sin Zanniat timi hi a ram thu siseh, miphun maw, phun le hnam thu siseh, khatawk sin kha ka hun hawl, ka hawl. Kha khalai ah khatin Zanniat timi ka hawl i, Zanniat thu ka hawl, cule Zanniat ṭong ka zir, ṭong ka zuam ding ka ti. Nauhak lai sin Zanniat ṭong ṭong dah lo. Ka pa hman in Zanniat ṭong i biak dah lo. Zanniat mi kan si ti hman thei aw lo kha, ka kum kul hluan le ti, 24, 25 hrawng ihsin kha Zanniat ṭong ka zir cop, ka ṭong. Cucu ka nun i thil um dan. Ziang ruang hi thu ka rel? Tulai ah Zanniat mi tampi, Falam mi, Falam mi an ti aw maw? Falam mi, Falam mi an ti aw i, an mai Zanniat mi sinak khal, mai ṭong khal hmang duh lo. Ka hun rel bet ding malte, thin sung a um ruangah. Zanniat mi maw? Hnam dang an ti men ding. Zanniat lo nupi neih si ahcun 99.9% maw? 99 le ti cu a nupi lam an cang thluh. Lusei nupi a nei a si, Lusei ṭong hmang a si, amah khal Lusei ah a cang. Maw? Lusei ah a cang. Falam ṭong hmang a si le, amah khal Falam ah a cang. Falam mi ah a cang. A fale pawl, an fale pawl hman Zanniat ṭong an thei lo. Zanniat mi khal an ti aw lo. Zanniat timi thupi an ret lo. Zanniat pawl. Zanniat mi ti aw pawl cu zo si? A Zanniat pa, Zanniat nu nei aw i suak fa pawl lawng, kha pawl lawng kha Zanniat mi an ti aw. Tulai kan san ah. Zanniat pa in Zanniat lo midang a neih si ahcun a nupi ah an cang, amah tiang ah a cang. Maw, curuangah Zanniat nihsuak veve kan relmi ziang si ti le, Zanniat pasal neih ṭha an ti cu, ziangah ti le, nupi thu an lung ti cu. Si tla si ding maw? Cu vek cu Zanniat pawl um dan. Zanniat pawl um dan tulai. Cucu ka rel duhmi cu Falam ti aw zet pawl, Zanniat mi pawl maw, nan dinhmun nan theih thiam awknak ding. Falam ti aw zet duh sehla ka ti aw thei. Ka nu lam ihsin kan Falam zet. Tlaisun, thlah, mi uk i retmi, mi uk ka ti, sorry, khuabawi retmi cithlah pawl kan si. Ka hmin tiangah Tluang Kip Thang tiin phuahmi si. Asinain tuni tu caan ah rel duhmi cu Hlanlai ih thil remcang lomi kha tulai san ah hmang kan cu nawn lo. Tuah ka kiangkap ummi, ka mit ih ka hmuhmi, ka tonmi pawl, Zanniat mi pawl ka hmuh tikah, mai phun le hnam sinak thupi ruat lo maw? Hlanlai ziang kan si ti hman thei aw lo. Mah ṭong hman thupi ruat lo. Kha pawl, fale pawl hman in Zanniat mi kan si ti hman thei aw lo tiang ih nung pawl. Kha kha si kan poinak. Nan poinak. Tuah Falam peng ah, Falam peng kan ti ding. Peng maw? Peng kan ti cu Mirang cun township kan ti men ih maw? Falam khua ihsin ukmi ram tinak a si ko cu. Falam khua lo, khuadang in uk sehla cu khami peng ah kan cang lala ding. 2008 netabik acozah ukchuk ih dan kan neihmi ah ralkap cozah ih tuahmi 2008 constitution ah ti dan hmang vek si ahcun, netabik ih dan vek si ahcun Falam Township timi sungah tuih Zanniat ram kha um cu. Falam khua si ukmi si. Tuah Zanniat kan ti tikah mi ziang siar lomi, farah ih hmuhmi, cathiam lo ih hmuhmi, luhhmuh ih ngian maw, tawta ih hmuh a si Zanniat timi cu. Falam peng kan timi sung hmanah ram kau zet nei, Kali thawn ih naite maw, Falam ring lo ih unung thei, Falam ring lo in Falam khua feh rero ṭul lo in Kali lam ih direct feh ih duhtawk ih cangvai thei, khuasa thei kha Zanniat pawl kha, Zanniat ram kha, ram farah, Zanniat ram ṭhangso lo kha kha Zanniat pawl. Pakhat ka hun rel hrih ding. Mak zetmi cu Zanniat pawl dinhmun cu. Hi Spring Revolution hi 2021 ah thawk ih, cutikah online lam ih interview pawl ka zoh tikah, lumbang lam in, tui USA ih thleng hmaisa pawl lakah, ralkap retire maw? Kha pawl pakhat, khami pakhat kha a hming ka sal lo ding maw? Khami kha a thusummi pawl ka ngai ti. Hi cu Zanniat mi an si si ka ti. Ka contact ih, cutikah kan biak aw, online ti, online kan biak aw. Kan biak aw tikah a relmi cu, ka upat zet. A sinak veng i sim rang maw? Very honest maw? Mi rangmah um a si ruangah a thinlung, honesty thinlung a nei ti ka fiang. Ka upat. Thil a sinak veng in a rel ruangah. Cu ziang a si tile, Lumbang ah an suak. Rangoon ah an ṭhang, Phunsang an kai. Laitlang an tlung tikah Lumbang ah khati ummi kha a si ih, a relmi cu khalai ah Zanniat timi ka thei lo ti si. Lumbang mi kan ti aw, Lumbang ṭong. Zanniat ṭong ti, Zanniat timi ka rak thei lo ti. USA kan thlen hnuah tui anih kha tuhlan lam ih USA thleng hmaisa pawl maw? Refugee tui UNHCR hmang ih refugee ih, maw? Khati USA thleng pawl an si lo. Khalai USA thlen kha har zet, anmah ziangtin an thleng ti kha cu ka rel ding a si lo maw? Thleng hmaisa pawl an si. Lumbang pawl maw? Lumbang khuasuak pawl. Lumbang mi pawl an si ih, kum reipi USA an um maw? Retire tiang an um zo. Tulai kan san ah, refugee san a rung cang ka ti men pei cu. Khatin refugee in Chinmi pawl USA kan lut, kan thleng ciamco tikah, cutawk sin kha Chin timi a rung la, maw, a rung la, a rung la, neta le Zanniat timi, Zanniat timi khal a rung lar. Cutikah USA thlen hnuah lawngte in Zanniat timi ka theih lai ti si. Iti, ziangtin, kan in cun Zanniat kan ti. Asin annih in cun Zanniat an ti lo. An ti aw lo, Lumbang mi an ti aw. Lumbang ka hua lo. Maw, tuhlan, maw, hmaisa lam ih hruaitu pawl ih thil fehpi dan kha a fuh lo thu ka rel duhmi a si. Lumbang ti lawng an thei aw, Lumbang mi ti lawng an thei aw. Zanniat timi thupi a um lo. Kha kha si mak ka ti zet. Kannih pawl le midang pawl nih, annih khal hi Zanniat mi kan si, an si, kan si, an si kan ti fawn. Asinain anmah nih le kha tawk ih Ṭhanglian rori hman in Lumbang mi Zanniat ti hman rak thei lo tu kha. Kha vek kha Zanniat pawl kan dinhmun rak suak. Ziang ruangah mi, a cumi cu, a cumi ruangah tin, maw ka va thluk lo maw? Kan dinhmun ka rel duhmi si. Zanniat pawl ih kan dinhmun. Cule Zanniat pawl cu khuitawk ah kan buai lala ti. Sakta le Thlangta an ti. Sakta le Thlangta an ti. Tu Lumbang area lam pawl kha Sakta an ti. Cu lo hmuah, hitawk hmuah Thlangta an ti. Thungaite cun Sakta le Thlangta kan timi khi, Sakta kan timi khi tuhlan ih, tuhlan lam ih Lumbang mi uk ih uknak ram kha. Lumbang ih a uk lomi ram hmuah kha Thlangta a si. Kha hmuahhmuah kha zo in uk, Tlaisun in a uk. Tlaisun ih uknak ram a si. Cun khami Sakta le Thlangta karlak ah khan, checker ka ti men ding maw tulai. Checker dingah, ramri control tu ding maw ti maw? A karlak ih maw? Lumbang pawl le ih Thlangta karlak ih control tu dingah ka ti men ding. Tui, ka pu lam pawl, ka pu khua pawl, Khumzing, Thanghluang, Simcing. Kha kha, ramri an um ti sehla, sual lo maw? Pathui maw? Geographic in zo ti. Annih pawl kha ziang ṭong an hmang? Tlaisun ṭong an hmang. Tlaisun ṭong an hmang ih, khalai san, khalai hlan lai ah, Tlaisun ṭong nan hmang ding, hmang lo ding ti kha si ko. Nun a duh ahcun, nun a duh ahcun Tlaisun ṭong hmang ṭul kan ti maw? Thi ding hnakin cu si lo maw? Anmai hlan thuanthu kha cu kan va rel ding. Khati ih um khua pawl Tlaisun ṭong an hmang. Cu ruangah ka pu le pawl tuni tiangah, ka pa ih khua pawl maw? Khumzing pawl Tlaisun ṭong an hmang. Ka hun rel bet lawlaw ding. Cu kanmah Zanniat sung hmanah hin ti men sehla, Tlaisun ṭong hmang pawl cun Zanniat pawl zianghman an siar lo so ka, Zanniat timi, thupi an ruat lo. Zanniat ṭong ka an rel ṭheumi cu ziang si ti le, Zanniat cu ziang sal an hmu cu. Sal an hmu. Ziang an siar lo. Zanniat hnakin Tlaisun kha thupi sawn cu anmai san lai ah. Cucu si kan history, Zanniat history kan ruat ṭul. Thu sau lo dingah. Ziang ruang hi vekah kan cang ti le, matu ka rel vekin. Zo ih fialmi le simmi le forhmi khal si lo, a keimah hman in Falam mi zat ih ka ṭhang ih Zanniat ṭong hmang, Zanniat mi khi, ziang si, ka ngaisang lo maw? Ka nautat maw ka ti ding? Thinlung ah ziang upatnak ka nei lo. Kha kha. Neta le mi lak kan tlang vivo tikah, ka tlang vivo tikah, Zanniat in, Zanniat thu, Zanniat dinhmun in mi lak ka tlang tikah, kan tlang tikah, ziang vek si kan dinhmun. India lam ih nauhak lai, tlangval lai maw? Ka thil tonmi pawl lakah cun tahṭhimnak ah, Delhi kan um lai ah, ka um lai khal siseh. Khawmnak ah, Pathian biaknak, Khrihfa khawmnak ah, upa ṭuantu ding Zanniat um lo tluk si. Pakhat hrawng um fangfang ti vek hrawng maw? Upa ṭuan tlak um lo. Ziang ruangah? Minung cu tam zet cu, Aizawl, Delhi ka um lai hmanah. Minung cu tam zet. Zanniat cu mi rual pawl, fanau awk rual. Upa ṭuan tlak ah mi in in hmu lo. Upat tlak ah in ret lo tinak si ko, an ret lo tinak si ko cu. Asinain puai tuah ding, puai kan va ti tikah te, ho ni kan ti men pei cu maw? Christmas, kum thar, ti maw, Chin National Day, ti maw, ziang a si maw? Kha vek tuah ding si ahcun Zanniat pawl cu khuitawk ah, fatu ah, Zanniat pawl cu fatu ah ṭha ti si. Maw? Fatu an ṭha ti, fatu an ṭha, nisa lakah rawl suang ni. Cule, Bel tete maw, in ding tete maw, a ziangmaw tete pek tel lah cun so zet cu. Kha ve kha Zaniat pawl. Asinain church upa maw, pawl upa ahcun Zaniat cu tel ban lo tluk si. Cule Delhi kum lai hmanah pastor ding hmanah Zaniat kha an duh lo cu, an duh lo. Zateng cu ka rel lo men hi. Maw pastor ding hmanah an duh lo i thu an tuah i, Zaniat pastor ṭuantu, Zaniat lak ihsin pastor ṭuan thei um rori tla kha. Maw? Ṭuan thei lo. Ṭuan lo dingin thu kha a cang cu. Kha kha Zaniat pawl. Rawl suangtu le lamtu le kha vek hrawng maw? Cucu si, ziang ruang hi vek ah Zaniat pawl mi lakah mi te ziang ruangah. Cule Delhi ka um lai hmanah tu tiang ka mang ringring lai. A ziang maw thunop nawi lamlak i maw, tlangval pawl thunop um kha le, nei ta le. A ṭul lo pi kha kha. Zaniat le Zahau tin buainak suak ringring. Mak zet. A hi tla cu ziang, hi vek thu menmen cu ziang kan ti. Kan retmi kha neta le serious zet a ralpi tho tum in um cu. Ziang ruangah why? Bacang le maw? Timi kha si. Cutikah Zaniat pawl i history kan zoh ṭul. Zaniat pawl i history. Tuni ah Zaniat mi ka pa hmanh in Zaniat history i sim thei lo ka, ka pa i thihsan lo. I sim thei lo. Tun Zaniat mi tam sawn an history maw, an thuanthu, Zaniat ṭawng cu tluanthu ti si. Thuanthu timi cu phuahcop ma, myth maw, fables, history le story ti kha bang lo. Zaniat history ka timi. Zaniat story. Story timi cu a ngai maw ngai lo maw? Phuahcop thla tel in ngai nuam mi kha story. History timi cu a thil cang mi kha. Zaniat history. Tuni ah Zaniat mi tam sawn an history an thei lo. An khua tiang cu an thei e. An khua thu an rel tikah cu ziang a si ti le, kan khua le khami khua kha, si lo maw? Hmun li le lo com e, kan buai e ti vek hrawng cu lo le, a sakta le a cami a kan, kha vek hrawng tiang cu an thei. Asinain a Zaniat history zawng in cun an thei lo. Kha vek cang dingin zo in tuah. Kha vek cang ding, kha vek khuaruahnak nei ding, kha vek i um ding zo in tuah. Zo pawl in, zo pawl i idea. Angka, maw, ruat ṭul. Cutikah, matu ka rel vekin, Zaniat sung hmanah khan sakta le hlangta an ti, hlangta an timi kha hlanlai ah Tlaisun uknak ram a si. Sakta kan timi Lumbang i uknak ram a si. Cucu kan zoh sal tikah, Zaniat history kan zoh sal tikah, Zaniat ṭong i nganmi cabu poimawh zet ka timi cu zo si, ziang si ti le, Lumbang Rammawi le, Lumbang Rammawi le Zaniat Tluanthu timi Pu Za Thluai i a rak ngan tami. Khamang i kha thupi tuk Zaniat history ah. Hi pa in hi thu rak ngan lo ta sehla, Zaniat history rak ngan lo ta sehla, Zaniat pawl in an history maw, Zaniat pawl in kan history kan thei ban nawn lo ding. Rak ngan lo ta sehla, cumi thupi zet pakhat. Cun a dang nganmi pawl cu um lai. Asinain thupi bik ah cun khami, himi Zaniat pawl i hlanlai ziang vek dinhmun a si timi thu ah. Cu Pu Za Thluai i nganmi thu pawl kan va zoh tikah Zaniat pawl cu ziang si ti le, Zaniat cu Falam i ral an si. Thei uh, Falam i ral Zaniat nan si. Thei uh kha kha. Tulai ah Falam duai ni kan nei lo tin lam ciamco. Ei, nan ning hman sak lo maw? Nan ning hman sak lo. Maw, zahna cang te ve hre ve ula maw? Zak thi kul ngai na khaw. Zaniat mi te ning history. Phano ling tuih. Thil timi cu leitlun minung kan si vekin kan telnak ding um, kan tel lonak ding a um. Kan tel mawinak ding um, kan tel mawi lonak ding um. Mah sinak a ṭulnak um maw? Kha kha ka rel duhmi si. Falam ka hua lo. Maw, Tlaisun ka hua lo. Tuni tu caan ah ka pa lam i Zaniat kan si ruangah Zaniat pawl i khuaruat dan le tlangleng dan maw, their way of maw, himi an attitude kha kha cang thei lo. Kha kha cang thei lo. Kha kha cu ka rel duhmi. Thil timi cu ti, thlarau lam hmanah ziangtin kan Bible kan zoh tikah Jesuh in, "The truth will set you free." Thudik cun a lo luatter ding, a lo zalenter ding. Thlarau lamah nun, kumkhua nunnak ngahnak ding tiangin. Maw? Kumkhua nunnak, thihnak nehnak ding kha thudik, thudik cu zo si Jesuh. Leitlun thu kan ruat hmanah thudik kan thei lo si le, a ziang a ṭha le a ṭha lo ma kan thei nawn lo cu. Tuah, Zanniat pawl in nan history, kan history, thudik nan thei lo, nan ruat lo tikah, tun ti can mi pawl i maw, zawlnak maw, manipulate nak, bumnak ah tuni ah Zanniat mi tam sawn mah phun le hnam hman, mah khua le ram hman thupi ruat nawn lo. Mah ngahnak ding maw, mah ngahnak ding, mah dinhmun ngahnak ding. Khitawk ah, kawhhran lamah maw, ziang hrawng ah upa milte hun ṭuanter ding. Cule, si maw, association hrawng ah GS maw, ziang maw ṭuanter ding. Cule Falam mi, Falam mi titer ding. Falam ṭong, ṭongter ding. Dinhmun, mi lak i dinhmun kan duh ve tikah cuti kan saya pawl, Zanniat saya pawl tam sawn cu kha vek ah Zanniat hman an paih nawn lo cuti. Zanniat pawl in saya, saya ti fial tikah lawng ten ra ding cu lo cu. Anmah ten, "Oh, kan Zanniat mi cu hiti si." Anmah in zianghman an organize nawn lo. Organize duhnak nei nawn lo. Saya pi lawng ṭuan duh. Kha cu kan va rel hrih ding. Cucu si Lumbang Rammawi le Zanniat Tluan thu sungah Pu Za Thluai nganmi sungah thupi zet. Hihi a neta bik Falam le Zanniat karlak ralpi pakhat si. Ral tho maw? War. Himi thu zoh in Zanniat pawl hi Falam nan si lo ti kha ṭha tein thei uh. Falam i ral nan si. Falam i ral. Pu Za Thluai a nganmi kan zoh ding. Cucu a nganmi ah 1810 AD hrawng a ti maw? Khalai ah khan Tlaisun le Zanniat kha an rem aw lo. Rei, khalan pi sin thu um zo. Tlaisun pawl in Zanniat pawl kha an rak uk zo. Tlaisun pawl i uknak kha duh lo ruang Zanniat pawl kan buai. Kha kha himi thu si. Cucu a thu zaten cu ka hun rel lo ding. Zanniat le Tlaisun an buai i an do awk ding. Zanniat kha zo pawl thawn an ṭang. Kan zoh sal tikah amah Pu Za Thluai cun a ngan lo nain neta le cadang kan siar tikah, cun Mirang pawl i record kan siar tikah maw, kan ret hrih ding. Kan zoh tikah khalai san ah Zanniat lamṭang pawl kha Khualsim pawl an si. Khualsim le Zanniat an ṭang tlang. Cucu rel duhmi cu Zanniat le Falam kha an khalai ah ral a rung tho. Ral a rung tho i Falam maw, Falam cu zo si, Falam cu Tlaisun si. Tlaisun in Falam khua hi a din. Falam khua zo si a to, zo pawl thawn lal an ṭuan. Kha kha si thupi. Khami pawl kha si Falam mi ngaingai cu. Zanniat pawl Falam mi nan si lo. Falam i sal nan si. Kha kha thei uh. Thei uh. Nan sinak, nan dinhmun thei uh. Khalai san ah Pu Za Thluai record kan siar ding. Falam in a ti, zo pawl a sawm ti, Zokhua le Chuncung maw an sawm ti, sawm i khuitawk an va, ziang khua an va do, Khualei an va do, khalai ah Khualei tlang riat an ti, an khua kha rak pi zet si ding, mi tam zet, inn tam zet an rak si ding. Amah Tlaisun lawngte an neh lo cu. A neh lo i ziang si, Tlaisun in kha pawl kha a sawm. Kha pawl kha a sawm i Khualei khua, an rak kha khualei ih Zanniat pawl le an rak ready lo cu maw? Tlaisun in do ding ti le an thei ve lo cu. Rin lo pin do tikah cun neh lo thlang. Neh lo ih khatawk sin kha Zanniat ram ka khualei tla khan an rel dan vek si le inn hmuahhmuah kang thluh, mi tla that tlan. Zanniat ram hmuahhmuah, Khualsim pawl tlan tlan thluh. Khualsim lam khitawk lam tian Zanniat tui Zanniat tlang tluanpi hmuahhmuah kha Falam in a ting, kan ti mai cu a va ting, invade maw? A invade. A va ting ih khatin a nung ih tlan pawl lawng te an luat ti si. A nung ih tlan pawl lawng an luat. Inn pawl tlan khang thluh. Neta le khami a tlan pawl in, "Kan khua kan kir sal duh," an ti. Tlaisun nge, Tlaisun in nan kir ding a si ahcun tiin terms and condition a tuah. Cun khatawk ihsin kha Zanniat pawl hi Tlaisun ih Falam ih sal ah an cang. Himi Falam ih sal ah Zanniat pawl an cang timi himi thu Matupi ral do awk thu hi khuitawk ah kan hmu a si ti le Mirang pawl record pahnih ah kan hmu thei. Pakhatnak cu 1896, 1896 kum ih cabu suahmi Chin Hills Volume 1 sungah kan hmu. Ngantu kha Carey and Tuck maw? Kan hmu ih khatawk sungah an nganmi ah khami ral Falam in a va do thu kha a um. Asinain Carey and Tuck in Chin Hills an record tikah Zanniat timi an rak theih lo. Khami ral do awknak kha zo pawl thawn do awk vek an ruat ti le Tlaisun maw? Falam le Tlor miphun do awk vek an ruat. An ruat ih khati an rak record. Asinain an khua pawl kan zoh tikah Zanniat khua rak si thluh. Cucu ziangti tian an ngan ti le hitawk ah hin maw? Hitawk ah cun tin si ti le. Khalai ah khualei a do kan tiin kan thei. Hitawk ah Pu Za Thluai ih nganmi ah cun. Asinain khalai ah a ṭangtlang pawl cu zo si ti le. Himi Chin Hills Volume 1, Carey and Tuck, 1896 ih page number 147. Zoh sal uh. Maw, rak zoh uhla, page 147 ah. Kha a ṭangtlang pawl khua pawl cu zo si ti le, Zanniat pawl lakah cun Lumbang, Lunghawh, Khualei, Lati, kha pawl khan tel ti si. Cun Tlor pawl a ti maw? Tlor, kha neta ka rel le. Cutikah hitawk ah a ngan telmi cu ziang si ti, Tlaisun in a ti maw? Tlaisun in zo pawl a sawm ti le ti. Zahau a sawm. Zahau, Hualngo a sawm. Cun Sunthla a sawm ti si. Curuangah Mirang pawl record ah cun Zahau a tel, Hualngo a tel, Sunthla a tel. Hitawk ah Pu Za Thluai ngannak ah cun, Za Thluai a ngannak ah cun matu ka rel vekin zozo a ti. Zokhua le Chuncung pawl an tel maw? Asinain Mirang pawl record kha, record ah cun khatin a si. Curuangah Falam kan va ti tikah kha pawl kha si. Kha pawl kha si Falam ngaingai cu. Maw? Zanniat pawl thei uh, nan history thei uh. Kha kha Zanniat ram sim, an va sim, an va sim, sorry maw, an va sim, an va invade tikah Tlaisun in Hualngo, Zahau, Sunthla pawl a va sawm ih khatin an va do maw, an do tikah an nganmi cu a si, maw, ka hun siar ding. Only those who fled into Burma evaded death or slavery ti si. Khalai ah Burma timi cu Kawlram, tui Kawlrampi si lo. Kawl pawl umnak ram kha Kawlram, Burma. Kawlram lam ih va tlan thei lo pawl, va tlan pawl lawng te kha an luat ti. Cu lo cu Kawlram ih tlan thei lo pawl cu an thi a si lo le sal ih tang a si, a ti. Mirang pawl ih record. Thei uh. Zanniat pawl maw? Sal nan si. A zaten ka siar lo ding. Cutikah a run ngan vivo tikah cun a tlung duh pawl cu ti, Zanniat ram i tlung duh pawl kha Tlaisun in ziang a si ti, ziang a ti ti le a ti. They might return provided that they accepted perpetual slavery. Kumkhua in sal kan si ringring ding ti nan lungkim a si ahcun nan khua nan ram ah nan kir sal thei ti si. Khakha Tlaisun i condition. Thei uh. Cutin a run ngan vivo maw? They are now slaves of Falam. Cutin annih pawl hi Falam i sal ah an cang ti si. And have to carry from the plains of Burma all the salt and rice. Sal ah an cang i Kawlram ihsin ci le fang phur ṭul in an um maw? Cumi pawl cu ziang hrangah a si ti le maw? Tlaisun in ziang hrangah, ziangtin a hmang ti le ti. Not only for its own consumption, but also for sale to the Zahaus and the outlying villages. Khatin Kawlrawn lam i a ngahmi ci le fang kha Tlaisun cun amah hrang lawng si loin a ti. Zahau pawl hrangah le a kiangkap i khua pawl hrangah maw a zuar bet maw, business a tuah. Ziang tlukin Tlaisun kha laisan ah Tlaisun lal kha a lal dan ding cu, a nuam dan ding cu maw? Zanniat pawl cun phursak rero, tangka pek lo, ziangman hlawh lo maw? Sal pawl, sal in ziangman hlawh dan si lo. Upa pakhat i rel dan si le. Falam hnenah na va feh ding i na thil na va ret ding maw? Siah khonmi kha na va ret ding. An tikuang i ti hman an lo in siang lo, an in siang lo. Tikuang i na ti hal tuk. Falam i Tlaisun maw? Tikuang i ti kha na in thiang lo. Lo that ding. In theih lo. In siang lo. Kha maw? Ser a si. Kha vek kha. Cu, kha vek kha si. Cutikah hi a nganmi pawl maw? Ci phurtu ding khua pawl ti. Noran, Kawa, ziang ziang si maw? Lumte khal tel maw? Simsing, Zote, khua ziang maw zah lai um maw? Ci phurtu ding pawl ti vek khal um. Mirang pawl in record uh. Lumbang khal tel, Parte, Lati, Lunghawh, Khualei maw? Tel thluh. Lo com khal tel maw? Cun, cu lawng si loin Falam pawl i an lo thlotu ding khalah hi pawl in lo thlo ding ti si. Lo thlo ding pawl cule, cu lawng si loin, sia ziangzat pek ding ti vek pawl maw? Cia kum thum veikhat sia pek dan ding ti vek pawl tla an tuah thluh. Cu vek cu si. Khakha Zanniat pawl hlanlai i nan thuanthu ngaingai, kan thuanthu ngaingai ti kha theih ding si. Curuangah Zanniat cu sal a si ruangah sal cun ziang si, a pu, Mirang cun master maw, boss hman si rih lo. Hnaṭuannak i kan pu cu ziang si, boss a si. Asinain sal i pu cu master. Zanniat i master cu Falam kha si. Falam pawl i thu lo. Cutikah, curuangah tulai san hmanah kan zoh tikah Zanniat pawl cun thil kan tuah, thil tuah ding ti tel. Zanniat hming in thil tuah ding ti tel. Mi in kin hmusual pang ngai khaw ti, i lo maw? Mi in hmusual pang ding e, a mawi lo pang ding e, a huap kau lo cun e, ti. A ziang dang si lo. Hlanlai sin kha Zanniat pawl cu zo mithmai zoh si. A mithmai zohmi cu Falam mithmai a zoh. A pu, Zanniat i pu maw, master kha Tlaisun Falam si. Curuangah thei uh. Zanniat cu Falam mi nan si lo. Ṭha ten tu kha kha. Tulai ah naingan zian tuah i maw, pastor pawl an hmang i si lo maw? Cu an hmang i ka tin. Falam mi, Falam mi, Falam ṭong tin. Falam pengmi, Falam pengmi an hun ti i, Falam peng i um hmuah cu Falam peng ah Tidim pawl tla an um ve ko si, tu Tidim kan, nannih tla Falam mi nan si tiin Falam mi an Tidim ṭong hmang pawl kha Falam mi nan ti, an cuang lo pi. Halkha tla an um ko cu. A Kawl tla an um ding, Taluk khal an um ding maw? Falam peng um hmuahhmuah Falam mi va ti kha. Tu cu ziang an ti, Falam peng mi ti, hrin le hnam ti an ti. Ziang si ṭong, tu lai ṭong thar an va hmang lala. Ziang si, Falam hnahthlak ti, hnahthlak ti vek um lo. Maw, hnahthlak ti vek tla cu Mizo pawl i hnahthlak timi kha nan va lak lala. Maw, Mizo pawl i hnahthlak an timi cu ziang si. Hrin le hnam himi sin hiti na ra, himi ra ti. Khami a pe aw mi vingvo pawl kha Falam hnahthlak. Falam hnahthlak tinak ah Zanniat pawl an tel lo. Falam mi ngaingai na va ti ding si Tlaisun kha si. Falam dintu kha Tlaisun si. Asinain tuah a Tlaisun kha Falam ti lawng kha nan duh nawn lo i Falam kha nan lak i, si lo maw? Nan lak i, Tlaisun ti kha cu nan duh fawn lo. Cutikah Falam kha nan lak i cule Falam mi, Falam mi tiin tu hlan i Tlaisun uknak ram hmuahhmuah ka ti men pei cu, tu Falam peng nan timi sungah kha pawl hmuah kha, hi hmuahhmuah i Falam cithlah pawl, Falam hnahthlak timi Lusei pawl i hnahthlak kha nan va hmang lala i. Khatin tu kha maw, bum awknak phun khat si kha kha. Kha kha advantage maw, nan lak i Falam mi, Falam mi va ti. Asinain Zanniat pawl Falam mi nan si lo. Falam mi ngaingai nan si lo. Kha kha theih ding maw, theih ding. Melte tulai a Chin i thaw melte hun rel bet ka duh. Ke, aw, melte ka hun kir sal ding. Zanniat le Falam ralpi maw, vei hnih um, ka theih lomi tla um ding. Pakhat cu um lai, ka hun rel bet ding. Cu ziang si ti tele, Congkua thu, Congkua. Congkua thu. Cu Congkua thu cu maw, tunaite hrawng i kanmah Zanniat i thu kan rel si le, kanmah Zanniat pawl, Zanniat mi pawl tla mak zet cu. Zanniat mi in rel si le, maw, zum duh lo cu. Hi tawkah, a ziang e, ziang ha, ziang so pawl in rel si le cu, ha, ka kua in si lo maw? Ka kua pi ha, thupi tuk i ruat. Ziang ruangah master si cu. Zanniat pawl, Zanniat master kha ziang e, ziang kha mi Falam kha si cu maw? Ka melte hun rel duhmi cu ziang si ti le. Hi tunai cabu pakhat, 2006 i suahmi cabu ti si. Lairam mi langsar pawl le Pathian kutneh mawizia ti Falam Christian Literature Society suahmi si. Kha tawk ziang thu um ti si le, Congkua le Falam do awk thu um. Khalai ah Congkua khan tam zet ti, Congkua cu Zanniat hrin a si ti si. Cule Congkua kha zo in a bawm ti le Khualsim in a bawm. Khualsim in a bawm. Cun Tlaisun kha zo in a bawm ti le Tlaisun in zo a sawm, Sahau, Thlanrawn, Hualngo a sawm. Maw, theih ding. Zahau a tel maw? Hualngo, Thlanrawn. Kha kha Congkua san lai i. Kha kha Congkua mah lawngte, sorry, Tlaisun amah lawngte cu neh lo cu, neh lo ti ka ziang tuah. Kha pawl kha sawm i, kha kha Falam, Falam cu ruangah Falam kan ti cu kha pawl kha si, Falam cu. Falam ngaingai cu kha pawl kha si. Tlaisun thawn i ral do i, ral do pawl kha Falam an si. Cun Tlaisun in zo va uk, ral neh i va uk kha Zanniat pawl. Tlaisun in ral kha zo si, Zanniat pawl. Thei uh kha kha. Maw, pheh ding um lo maw, thup rero hlah uh. Kha kha a si. Cutikah Congkua an sung, an sung i Falam tangah an tlak. Khalai san ihsin kha Zanniat rampi kha Tlaisun in siah ti vek a va lak ringring ṭheu. A va lak ringring ṭheu. Khami nausettwe. Maw, hi an rel dan vek te 1860 ti si. Sorry, 1660, 1660. Kha kha Congkua, Falam in Congkua a va ting paih maw, a va ting paih kha. Zanniat ram kha kha tawk sin kha Falam in a uk thok zo. A rak uk thok zo. Cu thluh le matui khualei tlangriat a siat kan timi, Pu Za Thluai nganmi thu le Mirang pawl in nganmi thu ah khan khami thu kha Mirang pawl cun ziang kum an ti lo. Asinain Pu Za Thluai nganmi ah cun 1810 ti. 1800 kan ti men ding. Curuangah 1600 le 1800 karlak cu kum ziangzat a rei? Kum 200 lai a rei cu ti, 200, 300 lai. A netabik Falam in Zanniat ram kha sal rori a uk maw, that thluh. A tlan lo pawl hmuah cu thah a si. Khami ralpi thleng hlan hian kum ziangzat lai Falam in a rak uk zo, kum 200 le ti. A rak uk zo. Kum 200 le ti a uk. Cumi thluh le sal ngaingai a uk kha khami Mirang pawl i record mi le Pu Za Thluai i record mi kan zoh si, 1800 le ti hrawng ihsin. Khatin khami hnu ah khan Zanniat pawl cu Mirang pawl an ra, Mirang pawl an rat tikah ka hun rel tel ding. Mirang pawl in Chin ram, Chin Hills thu an run record tikah an recordnak kha ziangtik kum ah a si? 1896, 1896 kum ah an record. Kum ziangzat sung himi record dingin caan an lak ka thei ban lo maw? Cu Mirang pawl an thlen hnuah Zanniat pawl cu zo tangah an um, Tlaisun tangah an um. Sal an si ringring cu an rak si. Cutikah neta le ziang a rung cang ti le Lumbang lam in, Lumbang lam i Lian Awng timi pa kha a rak fim i Mirang pawl kha a rak biak thiam kan ti men ding. Anih kha thih ṭin a rak tlan i, a tlan i khami Falam in Zanniat ram a va ting paih tikah thih ṭi tlan i, tlan i, tui Tawngphila lamah khatawk lamah khan Kawlrawn ah a va tlan. A va tlan i, neta le, aya, ka kir sal ding a ti, a kir sal. A kir sal tikah ziang a ti, Tlaisun in, kan tangah nan um duh maw? Sal na si duh si ahcun, tin terms and condition phunphun an tuah. Khatin a tlung. Asinain neta ziang rung cang, hi pa kha Kawl ṭong tla rak thiam, Mirang ṭong a thiam maw, thiam lo cu ka thei lo maw? Kawl ṭong tla thiam si ding maw? Cutikah Mirang pawl in Chin ram an run ting paih tikah khan buainak a um. Ziang buainak a um ti le, Ngawn le Mirang karlak ah buainak a um. Ngawn pawl in meithal an nei. Kha kha Mirang pawl in an nei, meithal nei in do tum si an ti si ding. Khami an buainak kha zo in phisin ti le, translator a ṭuantu kha Lian Awng, Lumbang i Lian Awng in a ṭuan tikah Lumbang in, kha pa in Mirang pawl kha ṭha tein a biak i, an lo donak ding so hi cu anmah maw, sakahnak ding men si ti a rak si, khatin a rak phisin sak, a rak phisin sak i khatin Mirang pawl in Ngawn pawl kha zianghman ti lo tein khatin an thlah. An thlah tikah khami Lian Awng i a mizia, a ṭongkam thiam tla si ding maw, a fimnak kha Mirang pawl in an tabaw cia zet si ding. Cutikah Lian Awng kha Mirang pawl in ziang ti, ram kan lo pek ding, khuitawk ram na uk duh ti si. Cutikah anih khan, cuti si ahcun a ti, a duhmi ram kha hitiang hi ka uk ding ti, hitawk ram pawl, hitawk ram cu ka uk lo ding ti, ziang ruangah ti, Tlaisun mi uk kha maw, khalai Tlaisun mi uk thawn kan buai pang ding a ti, Tlaisun a thinheng pang ding a ti. Curuangah Tlaisun uk lo, Tlaisun lungawinak dingah khan a ti, tui Sakta kan timi kha, Sakta ram kan timi, Lumbang area kan timi cu maw? Lumbang khualei, khami, khatawk ram pawl hmuahhmuah kha, khami Sakta ram kan ti pawl kha, Lumbang in, Lumbang mi uk khatawk sin rak thokmi si. Lumbang pawl in Tlaisun a neh ruangah a va to i, lun le yim va lak a si lo. Mirang pawl ruangah Lumbang in mi uk an ngahmi si. Maw? Mirang pawl ruangah. Cun Tlaisun le Mirang kha neh ve lo cu ti. Falam in le Mirang neh ve lo cu ti. Khatin kha, Mirang pawl san ah khan Lumbang uknak ram le Tlaisun uknak ram tin Zanniat ram kha rak ṭhenmi si. Lian Awng in hitawk ram zaten ka uk thluh ding ti si, Mirang pawl an pek ko ding. Asinain Tlaisun thawn ziangtluk an buai ding ti cu rel ban lo. Ziang ruangah ti, matu ka rel vekin. Falam in, maw, Tlaisun in, Falam in Zanniat ram a uk ruangah, sal ah a ret tikah, a ret ruangah, an hnen in free stuff, free food, maw, thil kha free in a ngah. lo lakin a ngah maw? A ngah tikah a hrangah cun kha puan hmuahhmuah kha lum bangin uk sehla cu ziang rawl ei ding nei nawn lo ding pi maw? A lo thlotu ding um ding maw si? Kum tinten sia le lukhawng a va lak ṭheumi kha a ngah nawn lo ding maw? Lum bang thawn an buai zet ding. Kha kha Lian Awng in a rak lungkim, buai a duh lo ruangah ti si. Kha tawk a sin kha sakta le hlangta tiin, nan nih lum bang pawl nan ṭha lo e, nanmah hlangta pawl nan ṭha lo e tiin kanmah sung lakah kan buai. Asinain nainganyi kha cu kha kha a rak thawknak si ti vek tla kha zaangin pawl in theihthiam a ṭul maw? Curuangah cule pakhatte tulai san ih thil cangmi thawn ka rel tel duhmi cu ziang si tile, zan ih ramsimtu lakah khan Falam ṭan ih ralthotu lakah Hualngo tla an tel. Asinain tulai san ah Hualngo pawl in kanmah tein ram, kanmah ramte, kan ram kan uk awknak kanmah te kan duh ve thlang, kanmah te kan um thlang ding ti tikah zo in duh lo, Falam pawl in duh lo ih, Falam le Hualngo an buai maw? Hlanlai ah cun si e, Falam in ukmi a si, tulai san ah hlanlai dan kan remcang nawn lo ti kha si. Kha vek kha tulai kan dinhmun um. Curuangah zaangin pawl maw, mah dinhmun thei ding, thu melte sau zat nazi pakhat a luan, hi hmuah siseh, neta le a ṭul dang, a ṭulmi dang pawl tuah leh ding. Lungawi e.